Nyob zoo na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na yom, nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Ntawm no yog lub zos Noom Paj na yom, zos Noom Paj na. Nws cov tsawb thiab a kaj zoo zoo kawg li os. A kaj zoo zoo kawg li, nplej zoo zoo kawg, yuav coj nej mus saib na, nrog kuv pab ua ke na yom. Nrog kuv pab ua ke, peb mus saib ua ke na. Tam sim no ntuj tab tom yuav los nag, tsawb mas zoo tiag tiag, nplej los zoo zoo zoo. Zoo tshaj plaws li na, coj nej nrog kuv mus saib yom. Peb mus saib ua ke na. Nplej mas zoo tiag tiag li os, nej saib nplej mas zoo tiag tiag. Tiam sis nws tsis tau txhawv na, nplej mas zoo tiag tiag li os. Teb chaws no a kaj zoo tiag tiag li os lawm. Teb chaws no mas zoo tiag tiag li no, tab sis tam no nws yuav los nag lawm tam no na. Tam no yuav los nag lawm. Qhov puag pem sab qhov no rau pem, pem yav mus ua yom, nws nyob sab pem Moos Xais Cam Phoo lawm na, yav puag pem lub roob nej pom tam sim no. Tam sim no nws tab tom los los nag tsau tsau puag pem na yom. Nrog kuv pab ua ke na, nrog kuv pab ua ke yom. Ho ntawm no los rau sab Naj Yab lawm yom, Naj Yab nyob rau sab pem ob lub roob pob tsuas nej pom puag pem lawm na yom. Tam no nws yuav los nag ces nws tsau tsau tsis tshua pom qab yom. Ho sab ntawm no na, sab nej pom rov los puag tom cov tsev Hmoob puag tom no na yom, ces sab Las Xaus na yom. Nrog kuv pab ua ke na, cov nplej no mas zoo tiag tiag lawm, cog qab pob tsis tag li, tsawb los zoo, nplej los zoo tib si na, nplej zoo tiag tiag li os. Ploj ntais kuv na, loj tiag tiag li os lawm. Cov nplej no ces zoo tiag tiag li os. Nrog kuv pab ua ke na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob hauv no yom, nrog kuv pab ua ke, nrog kuv, kuv coj nej mus saib, peb mus saib ua ke na. Nplej mas zoo tiag tiag, tsawb mas zoo tiag tiag li os. Nej saib cov tsawb pem no zoo tiag tiag, nplej los zoo tiag tiag. Tab sis tam sim no ntuj yuav los nag lawm, nws tsaus tsaus ntuj ces tsis tshua pom qab na yom. Sab Noom Paj na, ntawm no nyob Noom Paj nyob ze yaj no Las Xaus Moos Khas Kawj na yom. Ze sab Las Xaus Moos Khas Kawj na, Moos Lej Khas Xais na yom. Nrog kuv peb mus saib ua ke na, tam sim no ntuj los los nag lawm na. Tam sim no ces loj loj ntuj los los nag kawg lawm. Coj nej peb sawv daws mus saib ua ke. Zoo nkauj tiag tiag lawm. Rov qab tuaj pom teb chaws no zoo nkauj kho siab na, tej me cov no yog cov taum yom, lawv tias peb Hmoob hu tias taum paus na yom. Nws tsis, nws cov taum no nws muab ua nws qab qab na yom, yuav muab zom yom, muab cav zom. Peb nyob hauv nroog xwb ces peb muab cav zom tab sis lawv nyob tsav toj siab no ces lawv muab lub zeb txaug yom, lub zeb txaug ces lawv muab coj los zom na, nws hnub nws txi txiv, muab zom nws qab qab li thaum peb Hmoob no peb caug lawv nyiam muab coj los, lawv nyiam muab coj los xyaw qaib qaib thaum peb caug noj na yom. Roob hav mas zoo nkauj dhau. Tam sim no cov puag nram no yog cov pob kws na, nws twb dag plhaub tag ib co lawm, tshuav ib co nplej mas zoo tiag tiag li os. Nplej mas zoo tiag tiag, cua loj loj, cov nplej zoo nkauj li nej pom no na. Cua loj loj, cov nplej mas zoo zoo nkauj li os. Qhov no rau puag nrad na yom. Tam sim no ntuj los los nag lawm. Cua loj loj li os, cov phooj ywg, cua loj loj li na, tam sim no ntuj los los nag lawm na. Pab pab li na, nplej loj dhau lawm tsis pom kev mus li os. Tshab kiag ntawm kev na. Qhov no puag nrad ntuj los los nag lawm os. Sib ntsib li ntawd na.